Regina da hinjak. No, tini o film nai bahai ma tong sagare do. Khe lamsogo, nini to obo first film. Khe bahai experience rok kisa khai khna rwgwi. Experience to khaiyani khaimani belai no puila phuru khe nervous wngkha, hwnkhe bujokha aro borok rok kaham khe no bujiya hwnkhe chwng bar bar take mana kha, kwbangma take mana kha kapma jaga rok hwnkhe, obo ani puila bwla hwnkhe kapma rok kisa problem wngkha, haiphano try khaikha ang ani best rwnani, hwnkhe tak lukurok bahai wngkha saimanya nok sabaidi bahai wngkha. Puila to nervous no wngkha na, hwnkhe kaisa kaisa shot no nwng khainani thangmani bomo hai problem rok phaikha na? Problem wngkha motamuti ko mokol eye contact khaina jaga rogo ang rwngya khublai je ang first time khai tongo, hwnkhe lip sync khaina rok, hwnkhe ko kwbangma no experience kaham no wngkha, aswk kosto khaimani tini ko nai bwkha khakchangma mankha. Hwnkhe bwskang rogo nono jodi industry ni phaikhe chance rok rwjak kha, hwnkhe kokborok thopai rok hwnkhe nwng khlaina da hinwi uansuk tongo? Yapri seka mane khaina hinwi uansuk tongo. Abo haino iko society ni bagwi kaham rok sok paikha khe script kaham rok, yam tei hai khe accept khainai hin tong ta. Hwnkhe lukurokno nwng tamo kwcharno? Lukurokno mono swrwngdi sanai o film ni bisingtwi, chwng step phatsana hamani chaya, chwng uansukna nango chini future ni bagwi, buma buphani bagwi, buma bupha ya phano chini gana gini takhuk bukhuk rok bagwi, society ni bagwi rok uansukna nango. Ang omono kwcharna muchungo o film ni bisingtwi norok swrwngbaidi, hamya kunu o jaga phunukjakha, haiphano norok obo kaham ni bagwi se hinwi chwng phunukma ba norok obono kaham no hinwi bo swrwngbaidi. Bahai ma tongkha sana rok film tini. Salma khai mo Tripura bisingo jotono sa tabuk jorani bisingo sobse best movie ani bagwi. Tang hinwi oro nani thangkhai chwng jora o amo hai wngkha chini borok situation. Actually, sana thangkhai mo ani chwraini je life o chwng nukmani omo hai kaisa ghotna wngkha. Hwnkhe sana thangkhai lockdown o mo hai chini somajo kwbangma bukhuk tongo, kwbangma borok tongo je mo hai situation fight khaikha. Hwnkhe dara nini best part mane o je topic o buko bisingo belai. Ani best part hwnkhe oro je bukhuk je bo khoroksa mane kubui hamjakma thangtini bo je nokhuk khibani aboni yagulo bo bini bwsa bwtwini bagwi bo fight khaimani abo belai khe chajak. Tini je Majra Saboni tokto je naiwi nwng bomo hai ma tong kha nini experience rok? Tini to oro phaikha, phai puila to film no swkang ma naikha. Hwnkhe film no aswk din jora tei naising tongmani, aswk din naising tongmani tini no phai nuk phaikha. Hwnkhe nugwi belai belai kheno, tamhinai bwkha, tamhinai film to belai sad, mane pura hurt wng thangkha bwkha ani. Hwnkhe film khe to belai kheno naithok kha. Ang comment like khaimani hwnkhe ang film belai kheno naithok kha. Tei chini actor actress borokni bo acting mar kheno naithok kha. Main hwnkhe chini Pooja Debbarma, chini actress, bini last moment ni ang abo simi kisa sawano. Last moment o bo je bahai khe je o swngcharno yakarwi thana kwlai kha, abono nugwi ani belai kheno bwkha mane phati kichik thana hai wngkha. Aphuru simi tabuk kisa sori kwlwima hai tongmani tabuk hamya kho. Hwnkhe belai kheno naithok kha aswkno. Hwnkhe takhuk nono kaisa kok swngsinai o. Chwng premiere show khaikhe je khoroknwi singer rok kok banglaimani kaisa controversial ta, mane ah jagao sakni chaya, bwrwini chaya tongo baksa, baksa chwlani chaya tongo. Hwnkhe ah nwng o topic no naiwi nwng samni chaya no nwng mane uansuk? Ah toke o do abo saboni chaya hinwi chongmani, actually abo jora bai gothogwi tamni abono film o se rijak kha je majra saboni, borok ni jebo samya, borok kwnwi ta hamjagwi kwnwi nukhung khanani hinwi borok life mane mane thinang mane borok future swnamnani hinwi borok kwnwi hamjaklaimani. Aro bongni hamjakmungo bwswk jati chaya wngkha abono ta main. Borok nijebo buji maliya. Tei borokni buma bupha hinjaknai rokbo borokno aswk khe khibi rina kwlaikha, mane tamo hin sasinai o film o tamo hinai, borokni bo dos sini maya, borokni bo dos sini maya, omo hai. Film no omo hai, o jora se omo hai kha, o bising se corona ni time, corona ni season tongkha ba. Hinkhe o joto bai joto bai borokni nukhungo ba borokni kopalo nangna hai kwlaikha ta o film o. Aboni bagwi abo aroni sajak je majra saboni, hwnkhe tamni sanai abono, mane, borokni life pura totally, mane, kwrwikha, mane, ses wngthaka hin hinmano ta, abo hai. Actually, ang to tamni sanai, abo to sanai abo to, actually, poila ang hambai rinai chini takhuk, o film ni je director chini takhuk Amit Debbarma no ang paiphlaiya hambai rinai. Bo ano o film ni je title song rwchapnani bagwi bo ano sep rikha. Hwnkhe abo bagwino bono belai belai kheno hambai. Hwnkhe rwchapmung to ani je mansak ang best rikha. Buiba bahai chajakha chajakya abole saimaya. Rwchapmung hwnkhe ani, ang je rwchapmani rwchapmung abo paithago rwjago. Abo hai ta. Hambai. Nini real name sai khwnari gala? Ani real name hinkhe Eldisa Debbarma. Hwnkhe nwng tini o film nai bahai no tongwi sagani? Naithokjak. Hwnkhe nwng poila khe phaiya hin tongmani hwnba chwla sijagwi. Bahai ma nangkha tabuk khai, bahai ma tongkha phai nugwi? Aram nangkha. Naithokjak na? Nini acting naithok kha aro. Nang future teibo khaina muchung, teibo phainai borok, teibo khaina muchung, film, big film rok teibo khaina muchung? Muchung ya, tangge. Lachibo. Lachibo. Ei, khaidi.